السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نكملو في التتمة ديال الدروس ديالنا عن بعد الحركات المستوية، واليوم غنشوفو حركات دقيقة مشحونة في مجال مغناطيسي منتظم، وهي تتمة كما قلنا الحركات المستوية اللي بدينا من قبل. Donc, mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique uniforme. قبل ما نبداو خصنا نعملو un rappel، un petit rappel. اول حاجه خصنا نكونو كنعرفو c'est quoi un champ magnétique uniforme. Donc rappel, champ magnétique uniforme. C'est quoi un champ magnétique uniforme? Un champ magnétique uniforme, c'est une région d'espace. C'est une région d'espace où règne un vecteur magnétique, B, un vecteur d'intensité magnétique, B, où règne un champ magnétique B. Voilà. Donc, إذا كان عندنا هذا c'est une région d'espace، واحد المجال في الفضاء اللي فيه واحد les vecteurs comme ça B. C'est un champ magnétique. باش يكون uniforme, un champ magnétique uniforme, خاص يكونوا les lignes du champ parallèles. Donc, باش يكون champ magnétique uniforme خاص يكونوا B, les vecteurs d'intensité du champ magnétique يكونوا parallèles. Aussi خصهم يكونوا constants. يعني le module ديال B يكون égal à une valeur constante. Bien sûr, le module de B هو B, elle est en Tesla. Le symbole T. Donc un champ magnétique uniforme, c'est pour B égale à une constante et les vecteurs champs sont parallèles. Deuxièmement, ce qu'on est censé de savoir avant de commencer dans le cours, c'est la force de Lorentz. Donc, c'est quoi la force de Lorentz? La force de Lorentz, c'est une force exercée qui s'exerce sur les particules chargées qui ont une vitesse dans un champ magnétique, qui sont mobiles dans un champ magnétique avec une vitesse. Voilà, donc on considère une région d'espace comme ça, où règne un champ magnétique. Si la particule chargée, la particule Q chargée entre dans la région où règne le champ magnétique avec une vitesse V, alors elle va subir à la force de Lorentz. دابا la force de Lorentz فين غادي تكون؟ شنو غتعمل؟ Bien sûr, إلا اخترنا le vecteur B هكذا مثلا. Donc B vers l'avant. Bien sûr, غاد vers l'avant ولا vers l'arrière كيبدلو مشكل عند les élèves. شكون هو اللي vers l'avant ولا شكون اللي vers donc des vers l'avant. هيدا X vers l'arrière. هادو باش تعقلوا عليهم باش يكون ساهلين، كتفترض عندكم واحد السهم الرأس ديالو هو هذا وعنده في الأسفل ديالو X، هذا هو B. إذا كان B داخل، يعني داخل في هذا ال plan هذا، عمودي على هذا ال plan داخل، غادي يكون B كنشوفو منو X، donc vers l'arrière. وإلا كان B خارج غادي نكون كنشوفو هاد le pointeur، غادي نكون كنشوفو داك النقطة اللي هي الراس ديال السهم. Donc هذا هو علاش حنا اخترنا هاد la notation هادي. Donc حنا غنختارو B هذا sur هاد le plan. حنا غنشوفو علاش غنختارو اننا نعملو هاد la notation، علاش ما بدلناش B مثلا بحال هكذا. حنا غنشوفو السبب علاش. في هاد الحالة هادي مثلا إلا كانت la particule chargée positivement غادي نشوفو كتعمل واحد le mouvement circulaire. حنا غادي خصنا نثبتو من بعد انها circulaire de rayon constant، خصنا نثبتو انها uniforme de vitesse constante. Donc دابا مبدئيا خصني نشوف غير هاد la force de Lorentz شنو هي. بما ان هاد la particule دارت هاديك، يعني انها كاينه واحد la force centrifuge هي اللي كدور هاد la particule. Donc هاد le point هادي اللي هي دخلت غتكون la force F عامله. À chaque point de la trajectoire غادي يمكن نرسمو la vitesse, toujours elle est tangente à la trajectoire, و la force F perpendiculaire sur VE dirigée vers le centre de la trajectoire. Voilà هي la force F. La force F هي la force de Lorentz. دابا شنو عملت la force de Lorentz? La particule كانت داخله بواحد la vitesse V. Puisque كاين le champ magnétique B, دارت la force F, la force de Lorentz, ودورت هاد la particule. لو ان هاد la particule, par exemple, non chargée, neutre, كانت غادي تدخل وغتكمل هذا d'une façon linéaire, ما غدهاش la force de Lorentz. ولكن بما انها كاينه la particule chargée عندها la vitesse, كاين le champ magnétique, donc دارت la force de Lorentz F. دابا نشوفوا هاد التحديد ديال F كيفاش كيتم، شنو هو le module ديالها, l'expression de F, ainsi de suite. Donc l'expression de F, la force de Lorentz, s'écrit sous la forme de Q fois V vectoriel B, tel que Q, c'est la charge de la particule. Bien sûr, la charge ممكن تكون positive, ممكن تكون négative. L'unité en coulomb. V, la vitesse de la particule, de sorte qu'au mètre par seconde. B, c'est l'intensité du champ magnétique. Elle est en Tesla. Voilà. F, donc F, c'est la force de Lorentz. La force de Lorentz. Bien sûr, elle est en newton. C'est une force. Voilà. Donc, هذه هي la force de Lorentz. هادو هما المكونات ديال la force de Lorentz. دابا هاد le produit vectoriel اللي كاين هنا يبدو كيعمل مشكل بالنسبه لبعض التلاميذ. شنو هاد le produit vectoriel? Le produit vectoriel, اذا باش تميزو بينه وبين le produit scalaire, le produit scalaire كيكون عندك un vecteur U scalaire V كيساوي ال module de U، هادشي شفتو من قبل في ال maths, module de V fois cosinus de l'angle entre U et V. Par exemple, إذا كان عندك U هو هذا و V هو هذا، هاد l'angle كاين بيناتهم الفا، هاد l'angle هي مثلا ال cosinus ديال ديك الفا اللي كاينه بيناتهم. Donc عندك U V, U scalaire V، عطانا des scalaires، عطانا module, c'est un scalaire, V, c'est un scalaire, cosinus, c'est un scalaire, donc هادو كاملين sont des scalaires. دابا الا عندنا U، هادو نيتهم، عندنا U vectoriel V. الخطا الشائع هو ان التلاميذ كيقول بان U vectoriel V، الفرق بين ال produit scalaire وال produit vectoriel هو ان هذا كيعطيك module fois sinus de l'angle entre U et V. لذلك كيسحبوا ان الفرق بين ال produit scalaire وال produit vectoriel هو هذا، هو ان هذا le produit vecteur scalaire كيعطيني cosinus وال produit vectoriel كيعطيني sinus، وهذا خطا، لان le produit vectoriel كيعطينا un vecteur، كينتج على le produit vectoriel un vecteur. شنو هو le vecteur اللي غينتج على le produit vectoriel? Le vecteur اللي غينتج على هذا مثلا غادي يكون هو، مثلا نفترضوا هذا هو W, vecteur W. دابا هاد W شنو خاصو يحقق؟ خاص اذا عملتي U vectoriel V وغتعطيك واحد ال vecteur اخر اللي هو W، هاد W خاصو يكون perpendiculaire sur les deux vecteurs, perpendiculaire sur U et perpendiculaire sur V, donc perpendiculaire sur le plan qui contient les deux vecteurs. يكون عمودي على ذاك السطح ولا على ذاك المستوى اللي كينتمي له U وكينتمي له V. Bien sûr, كاين قاعده كيفاش غادي يكون عمودي، واش غادي يكون عمودي من هذه الجهه ولا عمودي من هذه الجهه. مثلا عندك سطح هنا، واش يكون عمودي هنا ولا غيكون عمودي هنا؟ حنا غادي نشوفوا كيفاش. Donc اللي متاكدين منه هو ان هاد U vectoriel V كيعطيني واحد le vecteur U اللي خصو يكون perpendiculaire sur le plan qui contient les deux vecteurs. دابا le module ديال U W، module ديال داك W هو اللي كيساوي U V sinus de l'angle entre U et. هذا ال vecteur اللي كينتج هو ال module ديالو كيساوي هذه ال sinus، بحال هذا، بحال produit vecteur scalaire، ولكن هو راه الخارج ديالو c'est un vecteur. مزيان، هادشي بالنسبه لينا حنا. حتى حنا هادشي اللي عندنا V vectoriel B. V vectoriel B ها هي V و B كيفاش عامله؟ قلنا vers l'avant، donc عندي V عامله على هاد le plan و B عموديه عليها، خاص F اللي غتنتج تكون عموديه عليهم بجوج. Donc انا غيكونوا عندي deux vecteurs في واحد le plan و vecteur اخر ثالث غادي يكون عمودي عليهم بجوج. هذا هو الشيء اللي غادي يخلي مستحيل نمثلو les trois vecteurs ثلاثه بهم dans un plan، لانهم عندك جوج في هذا le plan، هذا هو، وباغي نزيد واحد اخر عمودي عليهم بجوج، donc خصو يكون عمودي، اما غادي يكون عمودي هكذا داخل او غادي يكون عمودي خارج. وحنا عندنا هاد la surface هادي، هاد le plan هذا c'est un plan deux dimensionnel، donc ما يمكنش نمثلو عليه les trois vecteurs لانه كيتطلبوا un espace 3D. الشيء اللي كيخلينا نختاروا هاد la notation هذه ديال B داخله ولا خارجه، لاجل اننا نمثلوا واش عندنا ال vecteur هذا عمودي عليهم جوج بيهم، غير واش داخل ولا خارج، باش نتفاداو داك المشكل ديال التمثيل. دابا شنو هي القاعده اللي كتخضع لها F من اجل التحديد ديال المنحى ديالها؟ Bien sûr, le sens, la direction. Donc خصني نعرف les caractéristiques. De F. شنو هما les caractéristiques de F؟ Bien sûr, les caractéristiques، أول حاجة هي le point d'action. Le point d'action, c'est la particule elle-même. La particule. Bien sûr, la direction. شنو خاصها تكون F؟ كيفاش عندنا؟ شنو هي la direction هذه؟ La direction هذه هي le rayon de la trajectoire. La trajectoire كون بحال هكذا يكون le rayon ديالو. Donc la direction, c'est le rayon de la trajectoire. السؤال هادشي دابا اللي كنهضر عليه دابا هنا في هاد الحاله هادي اللي هي غتكون V و F و B كامل بهم متعامدين على بعضياتهم. Donc غادي يكون الحاله اللي حنا غندرسو في الدرس هي هذه اللي كنناقش انا دابا. ما نعطيكمش ما غنزيدش نشرح هادشي دابا mathématiquement اكثر باش نبقى نقول les traits directs, ainsi de suite، باش ما نزيدش نخربق. Donc خلينا غير عند الحدود هادو. La direction هي le rayon، donc فين كان le rayon غادي تكون F داك le rayon. دابا الا كانت la direction le rayon، ممكن يكون le rayon خارجه، ممكن تكون le rayon داخله. Donc خصنا نحدد le sens. Le sens, F est toujours dirigé vers le centre de la trajectoire. Donc, vers le centre de la trajectoire. Et bien évidemment, l'intensité. L'intensité de F, شنو؟ C'est la valeur absolue de Q. Mais أنا قلنا Q ممكن تكون positive, négative، و l'intensité ممكن تكون négative، donc ناخذ la valeur absolue de Q fois V fois B. كما قلنا هنا، داك ال vecteur اللي كينتج على هادو، هاد ال vecteur ال module ديالو هو ال module في module في sinus، donc ال module ديال هذا في ال module في sinus de l'angle entre V et B fois sinus de l'angle entre V et B. وحتى دابا ما غنزيدش، ما غنخليش هذا بال sinus. علاش؟ لانني عندي V و B كاش عندي perpendiculaires، donc sinus deux pi sur deux اللي هو 1. وهذه الحاله هذه ماشي هي الحاله العامه، هذه الحاله خاصه بينا حنا. Donc حنا غادي نخليو هاد ال sinus كيساوي 1، ما غنزيدوش حتى. Donc بالنسبه لي دائما غتكون Q V B. هذه هي l'intensité de F. Et voilà، هادشي اللي خصنا نعرفو بالنسبه لهاد الدرس هذا باش نمشيو فيه مزيان. Le champ est uniforme et la force de Lorentz. Bien sûr, هاد la force de Lorentz باقي غنزيد نديتاي فيه شويه، باقي غنشوفوا بعض الحالات فيها داك la règle de la main droite, ainsi de suite. كل ما ضبطنا هذه الحاله هذه ديال la force de Lorentz والتمثيل ديالها، كل ما كيسهل علينا الامور في التمارين. Donc غنعطيوها وقتها باش نفهموها مزيان، وفي تتمه الدرس غادي يجينا ساهل لانه غنكونوا هذا الشيء هذا ضابطين. Donc la question: comment déterminer le sens de F? Juste le sens de F. Réponse. La règle de la main droite. Bien sûr, هاد la main droite انا عملنا entre parenthèses لان ممكن نستعمل la main gauche، وحنا غنشوفوا كيفاش. هذيك غير c'est une astuce اللي ممكن تحتفظوا بها لراسكم تستعملوها. Donc la règle de la main droite، شنو هي la règle de la main droite؟ انا نعمل هنا اربعه الحالات. عندي V معروفه، ها هي. انا غنفترض V ديما غتكون هي هذا، لان الا قلبتي V راه غتقلب داكشي اخر. Donc الا ضبطتيها في واحد المنحى راه كتضبطها في المناحي كاملين. Voilà، هادي هي. عندي des particules، عندي اربعه الحالات هي. دابا هنا غتكون عندي B، غتكون عندي B عامله هكا. هنا نفترض عندي B x. الحق هاد الحالة هادي c'est pour Q positif، وهادي c'est pour Q positif. Bon, pour Q positif. دابا نشوفو الا كانت Q négatif. هنا نفترض عندي B بحال هكذا، وهنا B بحال هكذا، هادو جوج بيهم Q فيهم négatif، يعني charge négative، لان la charge خاصها تاثر بالضروره، خاصها تاثر على le sens de F. دابا نبدا la main droite، هي la main droite. غادي ناخذ هاد الاصابع هادو كاملين بيهم، هادو غيحددوا لنا V، هادو مع V. La paume de la main droite، la paume كتشوف في le sens ديال B. مثلا عندي B كيشوف هكا، donc غتكون B عامله هكا. ولا كان B داخل داخل، donc غادي تكون اليد ديالنا عامله بحال هكا، يعني غتكون هذا هو بحال اللي هو دابا. Donc هكا B، الا كنتي دير كتشوف هكا راه B خارج، ولا كنتي كتشوف اليد هكا راه B ماشي هكا. Donc انا غنتبع la paume de la main droite، راحت اليد اليمنى، وغيبقى لنا F ديك الساعه غيظهر في الابهام. غنبدا V dirigé vers la droite. عندي V ماشي هكا، B كيفاش عامله؟ خارجه. شنو وقع للصبع ديال الابهام؟ هو اللي تحت، donc غادي تكون F هو اللي تحت، F هو اللي تحت. Encore V ماشي هكا، B vers l'arrière، donc B داخله، هاي B داخله و V ماشي هكا، يعني F طالعه للفوق. Bien sûr، ديما تاني كتمثل F في la particule، لانها حنا قلنا بان le point d'action, c'est la particule elle-même. Donc F طالعه للفوق. هذا شنو كيعني ان F هو اللي تحت؟ كيعني اننا ال mouvement ديالنا اذا بغينا، اذا كانت V خصها تمشي هكذا وهاد F خاصها تبقى لتحت، donc غتعمل واحد ال mouvement بحال هذا مثلا. مثل الحاله هذا غتعمل mouvement. مزيان تعرفوا هاد ال mouvements كيفاش كيتحركوا باش تقدروا تصوروا طبيعه الحركه كيفاش غادي تكون. دابا هنا العكس، Q négatif. اجي نشوفوا، عندي V ماشي بحال هكا، B داخله، F كيفاش تكون عامله؟ طالعه لفوق. دابا F طالعه لفوق و Q négatif، شنو غتعمل؟ دابا افترضوا Q positif، عندك V vectoriel B عطاتك واحد le vecteur F واحد le sens. الا عملتي Q négatif غتقلب le sens de F، بمعنى الا عملتي B داخله V ماشي هكذا، الا جبرتي F الفوق، بما ان Q négatif غترجع F لتحت، العكس، حتى كتكمل la règle de la main droite وكتعمل العكس. Donc عندي B داخله، V ماشي هكذا، F الفوق، F الفوق. و Q négatif, donc F غتكون بالعكس، غتكون F لتحت. Encore, on va. B خارجة، V ماشي هي، B خارجة، هاي B خارجة و V ماشي هي. كيفاش عملها؟ F تحت و Q négatif, donc كترجع للفوق. هاي V، F. Bien sûr, la trajectoire ديال هادي بحال الاخرين اللي غتكون هنا. شنو كنلاحظوا؟ شوف هاد النوع الحركه هذا بحال الحق، بما ان كانت la charge positive، B كان خارج، عطاني هذا ال mouvement. ملي تبدلت la charge، B رجع و B كان داخل باش عطاني هذا ال mouvement هذا، صافي، ainsi de suite. دابا l'astuce، شنو هي l'astuce؟ ملي كتكون la charge positive، نستعملو la règle de la main droite. نستعمل la main droite، هاي V، B خارجه، F لتحت. ملي كانت هذه V، B داخله، F طالعه الفوق، قلبنا، رجعنا F هو لتحت. شوف الا استعملنا الشمال شنو غيوقع بالنسبه لهاد les particules اللي هما négativement chargées. عندي B داخله و V ماشي و F هو اللي لتحت، بحال هاد F هادي نيتها. شوف، B خارجه و V ماشي و F طالعه الفوق، بحال هاد F نيتها. Donc شنو هي l'astuce؟ اذا بغيتي تستعمل la règle de la main droite، تستعملها pour les charges positives، و pour les charges négatives تستعمل la main gauche. Bien sûr، ديما هنا عندي V و B هنا و F مع هادي. بهاد الطريقه ما نخطاش، باش ما تبقاش تفكر F طلعت هي العكس ديالها. الا بغيتي ما تحمقش راسك بهاد الطريقه هادي، تستعمل la main droite pour les charges positives, la main gauche pour les charges négatives. Et voilà، هادشي اللي خصنا نكونو كنعرفو بالنسبه la force de Lorentz. Bien sûr، هادشي كما راه فيه بزاف الحاجات خصنا نضبطوهم، ولكن ماشي شي حاجه اللي كثيره، زعما راه مش غير شويه. تعرف غير la forme ديال Q، تعرف كل حاجه شنو فيها، تعرف هاد les caractéristiques ديال F. Bien sûr، باش كتحدد من بعد F، كتستعمل la règle de la main droite، وهادشي هو اللي كاين. دابا شنو خصنا ندرسو؟ Le mouvement اللي خصنا ندرس ليه هاد le type هذا، هاد le mouvement هادي. خصنا ندرس le mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique، وهذا هو العنوان ديال الدرس. Donc on va voir l'étude Donc, étude du mouvement. Étude du mouvement. Voilà. افترضوا عندنا واحد la chambre عامله بحال هكذا. هنا يكون عندنا un accélérateur de charge، هنا عندنا une région d'espace où règne un champ magnétique. Là, c'est un accélérateur de particules. Donc pour les sciences maths, l'accélérateur de particules, خصهم يشوفوا le mouvement d'une particule chargée dans un champ électrique. هذه les sciences maths كيقراو شنو كيوقع هنا، les sciences physiques ما كيشوفوش، كيقراو شي اللي كيشوفوا. Donc نفترض ان la particule كتخرج من هاد الجهه، من هاد le point هذا، avec une vitesse v. Le champ magnétique est considéré vers l'avant. La charge Q est considérée positive. طبعا خصنا ضروري نحددو la charge واش positive ولا négative باش نعرفو نحددو le sens. Donc غنحدد la charge positive, donc la main droite، B خارجه و V ماشي، donc F هو اللي تحت. هنا تعطينا F، هذه هي. Donc ملي غادي تبدا الحركه، كيتعمل un mouvement circulaire. نشوفو حنا غير هاد l'arc، او الا دخلات عاد خلعت لك le champ، ممكن تعطينا غادي نشوفو le cercle كاين كامل، وهي اللي كنشوف l'expérience. Voilà. الا اخترنا واحد le point هنا، غادي نختارو V عامله بحال هكذا، تكون دائما. Tangente à la trajectoire، هذه هي V، وغادي تكون F perpendiculaire sur V كما قلنا dirigé vers le centre. Voilà. La particule, la masse de la particule est très petite. حنا كنهضروا حنا على des ions، كنهضروا على des protons، des électrons. Donc l'ordre de grandeur يكون l'ordre de 10 à la puissance moins 30, moins 25, moins 27. Donc في هاد les ordres هادو هما des masses اللي هما صغارين بزاف. Donc le poids ديال ديك les particules صغير بزاف مقارنه ب la force de Lorentz et donc on néglige le poids devant la force de Lorentz. Donc, pour étudier le mouvement, on va choisir la base de Frenet. La base de Frenet هي هذيك، كنحصلوا فيها deux vecteurs. هذا le vecteur tangente، هذا la normale N. Bien sûr, هاد la base de Frenet هي معموله باش تسهل الدراسه، ماشي باش تصعب الدراسه، لان ملي غيكون هاد la particule كيتحرك وحنا ماشيين معاها ب la base وسط la particule, donc la détermination des composantes des vecteurs غتكون سهله طبعا. On considère un repère، واحد المرجع اللي كنعملو فيه هاد الدراسه كامله، نعتبرو galiléen. Donc le repère est considéré galiléen, donc on peut appliquer la deuxième loi de Newton sur la particule en mouvement. Donc d'après la deuxième loi de Newton, la loi annonce que la somme des forces extérieures exercées sur la particule égale à m fois l'accélération du centre G, du pesanteur G. La force, c'est la force de Lorentz, donc عندنا F égale à MAG. دابا هاد حد هنا كلشي متفق على هاد حد هاد la partie، كلشي متفق عليها. من بعد في la projection كاين اختلاف بين الاساتذه على la méthode، اما هما كاملين، الطرق كاملين اليوم كيديو بينا نفس النتائج. Donc اختار الطريقه اللي بغيتي، تبع الطريقه اللي عجبتك، طريقه الاستاذ ديالك وكنتي اللي كتعجبك وارتحتي لها يمكن لك تستعملها. عجبتك الطريقه ديال شي استاذ اخر ممكن تستعمل. Donc ما كاينش زعما الحجر على شي طريقه ولا الطريقه اللي هي زعما بوحدها زعما اللي كتعتبر صحيحه، ما كايناش. ولكن هاد la méthode انا اللي غنستعمل هنا كنظن وكنتوقع انها سهله، وهي اللي كتخلينا نحددوا les composantes بطريقه سهله بلا ما كنتعقدوا مع les vecteurs، بلا ما كنتعقدوا مع داك les autres. وهذه c'est la méthode de projection par produit scalaire. هانتوما غتشوفوا كيفاش نعمل. Donc انا غنعمل la projection في نفس الوقت، projection suivant U et projection suivant N. شنو هي la projection suivant U? Ça veut dire que خصني ناخذ هاد les vecteurs ونعملهم scalaire U، صافي. غناخذ F وغنعملها scalaire U égale M A G scalaire U. هذه la projection. La projection suivant N هي F scalaire N égale M A G scalaire N، صافي. ديك le produit scalaire حنا كنعرفو produit scalaire، قلناها قبل، ديال U vecteur scalaire V شنو هو؟ ال module de U module de V fois cosinus de l'angle entre U et V. هذه الحاجة اللي خصني نكون كنعرف ال produit scalaire هي اللي غنطبق على هادو. Donc عندي F و scalaire, donc ال module de F c'est F, module de U c'est 1 fois cosinus de l'angle entre F et U. فين هي F? هاي، U هي هادي. L'angle entre les deux vecteurs, c'est pi sur 2. هادو ils sont perpendiculaires. Cosinus de pi sur 2, c'est 0. Donc هاد الجهه كامل بقات فيها 0 وانا تهنيت من la force. غنشوفو دابا AG scalaire U. AG scalaire U، خصنا نكونو كنعرفو بان l'accélération في la base de Frenet, AG s'écrit sous la forme ATU plus ANN. وهذه شفناها في الدرس ديال قوانين نيوتن. AG égale ATU plus ANN. Donc عندنا la composante tangentielle et la composante normale. Bien sûr, هاد la composante tangentielle, c'est la هي dv على dt. هاد la composante normale هي v au carré sur r. وهادو بعض التلاميذ كيقول لك منين جبناهم؟ هادو ما كاينش منين جبناهم، هادو كتاخذهم كيف ما هما. هادو هما، هادي la composante tangentielle، هادي la composante normale كيف ما هي. La composante normale V au carré sur R، R هو le rayon ديال la courbe. حنا خصنا نبينو داك R constante باش نقولوا ان le mouvement circulaire. Donc هذه هي AG في هاد la base. دابا الا عملتي AG scalaire، انا غنعمل التفصيل الممل باش من بعد ما تكونش تخطاو فيهم. AG scalaire U شنو تعطينا؟ AT U scalaire U بحال اللي غنشر AN N scalaire U، غنشر U على هادي وعلى هادي. دابا نخدم القاعده ديال produit scalaire، U scalaire U، ال module de U c'est 1، module de U c'est 1. الزاويه اللي كاين بين U وراسها هي 0، donc cos 0 هو 1، donc 1 في 1 في 1 هي 1، بقات AT plus N scalaire U، module de N c'est 1، module de U c'est 1، cosinus de l'angle N U متعامدين، cosinus ديال pi sur 2 c'est 0، donc هذه بقات 0. يعني ملي كتعمل le produit scalaire مع la composante tangentielle، مع le vecteur tangent، كتبقى لك AT اللي هي la composante tangentielle. Donc F scalaire U بقى لي منها 0 و AG scalaire U بقى لي منها AT، donc M AT égale 0. بقات لي M AT égale 0، ولا كانت M AT égale 0، M ما يمكنش تكون كتساوي 0، donc AT هي اللي كتساوي 0. انا جبت la composante tangentielle. دابا F scalaire N شنو هي؟ ها هي F و N كيفاش عاملين؟ Parallèle de même sens, donc l'angle c'est 0. Module de F c'est F, module de N c'est 1, cosinus de l'angle entre F et N c'est 0, cosinus de 0 c'est 1. Donc غتبقى لنا هاد الجهه هادي، غتبقى لنا F module de F، ياك؟ هادي تبقى لي غير module de F اللي هو Q V B، هي اللي شفنا قبل. Bien sûr انا غنعمل la valeur absolue غير لانني بغيت نكتب les expressions ديالي، يعني نحسب واحد l'expression اللي هي générale pour les charges positives، les charges négatives. اما بالنسبه لي انا Q راه عارفها positive لان اخترتها positive. دابا انا غنكتب l'expression هاد la valeur absolue غير اذا اختار شي واحد valeur négative، حتى هو خصو يجبر نفس l'expression ديالي. Donc هذه هي F scalaire N. انا كنكتبهم هاد الجهه غير باش يبقاو لي بحال اللي كنبدل هادو بلايص وصافي. كنكتب هذه في هاد الجهه باش نكتب هذه في هاد الجهه وتجيني ساهله. شنو لقينا في الاتجاه؟ M AG scalaire N، module de AG، module de N. Donc AG scalaire N c'est AT U scalaire N scalaire N. U scalaire N c'est 0، N scalaire N c'est 1، donc هذه بقات 0 وهذه بقات لي من هنا A N. Voilà، donc c'est M A N. Donc A N شنو هي؟ هي Q V B sur M. Très bien. هاد la méthode بالنسبه اللي ما عمره ما شافها ممكن تجيكم غريبه شويه الا كنت ما عمرك ما تعودت عليها. طبعا ما عجبتكش يمكن تستعمل ديال الطرق الاخرى طبعا. الحق انا كتبان لي انها كتخرجنا مباشره في les composantes، من بعد واحد l'étape de projection كنوصل ل AT و AN مباشره. دابا شنو هي AT؟ قلنا AT c'est la dérivée de V. Donc اذا كانت AT كتساوي d de V sur dt، راه غتكون كتساوي 0. و AN شنو كتساوي؟ AN égale V au carré sur R، وكتساوي في نفس الوقت la valeur absolue de Q fois V fois B sur M. هذا شنو نقدر نستنتج؟ D de V sur dt égale à 0، donc V égale à une constante. هنا ممكن نختزل V مع هذه ونحصل على R. شنو تكون R égale؟ R égale à M fois V sur la valeur absolue de Q fois B. دابا M c'est une constante، V constante احنا عاد بيناها دابا، Q c'est une constante، B constante لأن le champ magnétique uniforme، donc R égale à une constante. دابا عندي la vitesse égale à une constante، donc le mouvement est uniforme. Le rayon est une constante. Donc, le rayon est constant, ça veut dire que le mouvement est circulaire. باش يبقى هذا le rayon ثابت خصنا الحركة تكون دائرية. Donc le mouvement est circulaire uniforme. Le mouvement. Circulaire uniforme. Très bien. Bien sûr, ممكن يطرحوا اسئله مقسومه، مثلا في exercices كيقول لك montrer que le mouvement est circulaire ولا montrer que le mouvement est uniforme. Pour montrer que le mouvement est uniforme, vous êtes censé de faire la projection suivant U seulement. Et pour montrer que le mouvement est circulaire, vous êtes censé de faire la projection suivant N seulement, et donc montrer que le rayon est constant. Et voilà l'étude du mouvement de la particule chargée dans un champ magnétique. Ce qui reste, c'est de déterminer ce qu'on appelle la déviation magnétique. ممكن تجبروا في des bouquins la déflexion magnétique, la déviation magnétique. C'est quoi la déviation magnétique? ناخذ واحد la chambre غنعمل بحال هكذا. Bien sûr, هذه c'est une application, l'une des applications qu'on peut utiliser pour faire la spectroscopie de masse ou bien pour faire un spectroscope, ainsi de suite. Donc, كنفترض عندي واحد la particule داخله بواحد la vitesse v. هنا عندي le champ magnétique غير في هاد la partie هادي. Donc تكون عندي هنا هاد داخله بواحد la vitesse v. Bon, هنا عندي واحد le champ magnétique, déjà عندي هنا واحد le champ magnétique B بحال هكا. نفترض ان la particule est positivement chargée. Donc هادي شنو غتعمل؟ خصها تعمل تدور في واحد l'arc. ملي غتوصل لهاد الجهه ما غتجبرش هنا le champ magnétique, donc خصها تكمل d'une façon linéaire. دابا هي فين هي كخصها تكون؟ كخصها في الاصل تكمل مع v، ولكن ما كملتش مع v، قعدت لها une déviation. Donc هاد la distance هادي هي la déviation magnétique d à déterminer. انا هادي نخدم باش نبين ان la particule تما صافي. Voilà, donc هذه كملت هنا بحال هي كتمجم هنا، وهذا عنده هاد la trajectoire هذا عنده واحد le rayon r اللي كيعمل واحد l'angle alpha. هاد l'angle alpha اللي تعملت هنا هي نيت هاد l'angle alpha. Bien sûr, vous pouvez faire une démonstration pour montrer que alpha ici, c'est alpha ici. هذا c'est le rayon de la trajectoire اللي هو نيت هاد le rayon هذا، هو بحال هذا، يعني ملي بغينا نكتبوها ب r نكتبوها بهاد الطريقه هذه. هاد la distance هذا غنسميوها، هادي غنسميوها L، هاد la distance نسميوها grand L. Bien sûr, كاين اللي كيسمي هادي كامله grand L، هادي كامله grand L، وكيقول بان هاد la distance هادي négligeable devant هاد la distance، donc كيفترض ان هادي كامله L، وهذا حتى هو اختيار ماشي مشكل. شنو غنعملو؟ انا باش نحدد داك d، اسهل طريقه pour la démonstration غتعمل sinus و tangente. Sinus و tangente بجوج ديال l'angle alpha. اذا خديت هاد l'angle alpha عملتيها sinus، هاد la distance هادي، هاد la distance هي هاد la distance L. Donc sinus de alpha égale هاد la distance اللي هي L divisé par R, donc c'est L sur R. Aussi, faut calculer tangente. الحق tangente نعملو ديال الفا هادي، tangente هو d sur L, donc tangente alpha, c'est d sur L. ها هذا عندي هنا مثلث وهنا عندي مثلث، هنا ال sinus المقابل على الوتر وهنا ال tangente المقابل على المنحني، donc عندنا ال sinus وال tangente. اذا كانوا هاد les angles صغارين بزاف، ال sinus يكون كيساوي تقريبا ال tangente. ممكن تاكدوا منها ب calculatrice، اختاروا مثلا بالراديان واختاروا des angles صغارين 0.1 راديان مثلا، عملوا ال sinus ديالها، عملوا ال tangente ديالها، وتجبروهم كيتساووا. Bien sûr, تكون تبروغراميو la calculatrice على الراديان. هذا غيعطينا sinus alpha à peu près égal à tangente alpha pour alpha très petite. هذا شنو كيعني؟ ان L sur R. Égale à D sur L. Et donc la déviation D égale L fois L sur R. و R شنو هي؟ MV sur Q fois P. Donc, finalement, la déviation magnétique s'écrit sous la forme L fois L, R هي M sur V sur Q, B, Q B طلع فوق غتعطيك la valeur absolue de Q fois B divisé par M fois V, la vitesse V. La déviation magnétique هي هذه. Voilà. Voilà, la déviation magnétique. Donc la méthode de démonstration est très simple pour trouver la déviation magnétique. شنو كيبقى؟ كيبقى لنا les applications ديال هاد l'étude ديال هاد النوع ديال الحركه ديال le cycle de mouvement في les cyclotrons, ainsi de suite. حنا ما غنعملوش شي، غنكتفيو بهذا وغنشوفوا داك les cyclotrons هذا نشوفوهم comme des exercices d'application. نتمنى الله يكون هادشي كان مفيد وكان يعني كلشي كنزرب. طبعا الا زربت شي مرحله، حاولوا نتوما تعملوا pause ورجعوا وعاودوا مثلا مره جوج ولا حتى تستوعبوا داكشي اللي قلت. نتمنى نكون ما غفلت عن شي حاجه وغطيت الموضوع كامل، و اذا ما فهمتوش شي حاجه، طبعا عندكم شي اسئله حول هذا الموضوع ولا حول هذا الدرس، عملوهم الاسئله ديالكم في les commentaires وانا غادي نجاوب عليهم ان شاء الله في الفيديو اللي من بعد، ونستمروا ان شاء الله. اذا نخصص شي فيديو خاص بالاسئله ديالكم حول مثلا هذا الدرس، ووفقنا الله واياكم.